Sa bula, bula Lomai, bula Lomai. Sa bula, bula. Sa vinaka, vinaka na sema mai. Dou bula mai Dubai, vinaka na vavavi. Kemudou tale ga e sa e bogi tiko qo, e? Ia. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Kere veivosoti sara tiko yani vei kemuni na veiwekani ena neirau sema bera tiko yani na marama veiwekani. Ia, marautaki ni toso tiko na tala koro, da veiwasei tiko ena so na italanoa makawa mai Lomaiviti, vakauasivi na kena talanoataki tiko yani na talanoa me baleta na yanuyanu nei Gani, ena siga ni mataka, ena noda vulagi tiko na 8 na kaloko na gauna vata vaqo, gauna mai Viti, na turaga qasenivuli o Professor Patrick Nunn. Ena sema tiko o koya mai na Sunshine Coast, mai Australia. Da marautaka ni da vuli tiko ena veika kece veivakurabuitaki, me baleta na yasana o Lomaiviti. Levu sara na noda vulagi era gole mai, totoka na veitalanoa kei na veiwasei, eda taleitaka ni levu na ka eda mai vulica, ka talei dina na veika e kilai tani kina na wekada mai na yasana o Lomaiviti. Ia nikua, eda marau sara vakalevu ni sa qai yaco mai na noda marama vulagi, au kila ni vuqa sara vei kemuni o ni sa nanamaki tiko mai kina, levu sara taro tiko mai. Isa, Doctor Rosi ena lako mai, keitou sa tatabu tu qo na turaga qasenivuli mai na United Emirates. Vinaka vakalevu Master John Ravisa, vei kemudou na qasenivuli kece mai na Middle East. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai na ivatavata qo, vakauasivi na nona gole tiko mai, na noda vulagi nikua o Doctor Rosiana Lagi. Na gauna qo meda sa na vakabula sara vua, ni bula vinaka Doctor Rosi. Isa, ni bula vinaka, Doctor Tarisi, vinaka vakalevu nomuni veisureti meda mai sema da veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu solia tu na nomu gauna, au kila ni o ni marama osooso, marautaki sara na nomu vakaiotaka na neitou kerekere malumalumu, mo gole mai, meda mai veitalanoa, da mai veiwasei. Vakauasivi ni levu sara tiko na nomu vakadidike totoka o a cakava tiko na nomu tiko voli na University ni Ceva i Suva, oti o qai gole yani Tuvalu. Ia, oqo au rogoca ni o sa lesu tale mai Suva, ka o sa mai taura tiko qo e dua na nomu itutu vou vakacakacaka. Au na qai kerei kemuni kina mo ni qai vakamacala ga mai kina ena vuku ni nomu cakacaka oqo, ia ni se bera ya, ke rawa mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni vei keimami. Na nomuni koro, koro ni vasu, na vanua beka o ni susu mai kina, kei na nomuni tubu cake mai ena vanua o ni vuli kina. Vinaka vakalevu sara, Doctor Rosi. Vinaka vakalevu. Na yacaqu ga ni sa kila tiko, Rosiana Kushila Lagi. Au gone yalewa se marama ni Naroi, Moala mai Lau. Ia, au susu ga mai na koro vakaturaga o Nasinu, mai Levuka, Ovalau. Na noqu sema i Nasinu, ia na koro ni vasu nei noqu, nei tamaqu, se nei noqu ratu, e koro ni vasu tale ga nei tukaqu. O tamai noqu ratu, e? Ia. Keitou mai sema tiko kina i Nasinu, sema tale tiko ga i na koro vakaturaga o Lovoni, mai Ovalau. Ia, dau kilai tani tu ni o Nasinu e dau wili tu me o Lovoni Wai. Ia, o ratou na tubuqu varua, ratou mai Lovoni vanua, e? Ia. Ia, na noqu sema Lomaiviti, au vuli ga mai Levuka Public Primary, dewa cake na Levuka Public Secondary, au mai vaoti vuli na secondary i Suva Grammar. Au lai vuli qasenivuli sara na Fiji College of Advanced Education. Na gauna ya se koronivuli ni vuli qasenivuli ni secondary, e? Fiji College of Advanced Education mai Nasinu. Au tauri vola, au matai sara noqu lesilesi, au lesi sara ena yanuyanu vakaturaga, koro vakaturaga o Tubou, Lakeba mai na Yatu Lau. Yabaki va na noqu veivakavulici mai kea. Levu sara na veika vinaka au vulica mai kea. Na noqu tiko tale ga mai Tubou na matai ni va ni yabaki ni noqu veivakavulici, au sa tekivu tale ga meu vuli na ka era vakatokara na just distance flexible learning, e? Ina University ni Ceva ni Pasifika. Tekivu meu cakava kina na noqu koroi. Na matai ni va na yabaki, sa tekivu kina na noqu caka koroi. Au dewa lesu tale mai, au lesi mai na Ratu Kadavulevu School, mai vica tiko ga na vula, sa soli vei au na scholarship mo mai vuli full time ena University ni Ceva ni Pasifika, me yabaki rua. Ia, au vakavinavinaka ni yabaki dua veimama ga sa mai oti, sa mai cava rawa vinaka na koroi, au sa lesi sara ki na yanuyanu vakaturaga ko Gau, au lai qasenivuli ena Gau Secondary School. Se na dau kilai tani toka na koronivuli ya me yacana o Naivilali. Ia. Vuqa sara na veika vinaka da vulica na noda dau qasenivuli wavoki tu na veiyasai Viti. Ia. Mai oti yani mai Gau, gole lesu mai, au lai qasenivuli sara i na Ba, Nukuloa College, loma ni vanua. Oti au lesi mai na Ratu Sukuna Memorial School. Na noqu mai veivakavulici Ratu Sukuna, e levu sara na veika au mai vulica e kea. E vakauqeta sara vakalevu na yaloqu baleta niu kila ni ya na koronivuli turaga, e? Vakaitaukei, mai tiko ena loma ni koro turaga o Suva. E tarai sara vakalevu na yaloqu na vuku ni nodra itovo na gone ena koronivuli ya. Vanua ya sa mai vakauqeti tiko kina na noqu vakasama ena kena sagai mo raica se ena caka beka vakacava me vukei na nodra itovo na noda gone. Na noqu, io, o yau vakavulica na vosa vavalagi na English vata kei na social science, e? Na noqu diploma mai na Fiji College of Advanced Education, e vakatarai au meu vakavulica na vosa vavalagi. Ia, na gauna ya, e lawa tiko ni Ministry of Education, ni da head of department ni languages, e dodonu me da vakavulica e rua na vosa. Au sa mani lai vakavulica tale tu ga kina na vosa vakaviti. Ia, dua na ka au lako curuma na gauna e soli kina vei au na itutu vaka head of department language. Na gauna au gole kina i Ba, a soli kina vei au na itutu ya. Ia, na koronivuli au veivakavulici kina, e koronivuli era, nodratou na Sanatan. Ia. Mani sega sara niu vakavulica na vosa vakaviti, baleta ni ra tiko kina o ira na kena dau, e? Sa ra veivakavulici tiko ga na vosa vakaviti. Na noqu gole mai Ratu Sukuna. Ia. A bera niu gole mai Ratu Sukuna, au a gole kina, lai veivakavulici ena Wainibuka Junior Secondary School. Ia. Au lai veivakavulici na Wainibuka Junior Secondary School. Ia, na vanua tale ga ya sa mai meu sotava kina na ka e sa qai vakauqeti au tale ga vakalevu meu tara yani na vuli ni taukei, e? Me vaka niu kaya tiko ya, na head of department languages, e dodonu me rua na vosa eda vakavulica. Sa mai soli sara vei au na, baleta ni keirau le rua ga na gone taukei qasenivuli ni vosa, sa mai soli vei au na kalasi ni year 8, na vosa vakaviti. Vosa vakaviti. Ia. Matai ni siga ni noqu veivakavulici, qo na siga lasa, na koronivuli mai Nayavu, e dau wase rua tiko na classroom, na valenivuli. Qai dau tiko na partition. Na partition qo era ni dau, na ilati, e dau ra ni dola. Io, e sega ni sogo tiko vinaka, o qasenivuli mai yasana kadua era ni raici au vakavinaka tiko mai. Era ni rogoca tale tiko ga na noqu veivakavulici. Ia, au sa veivakavulici tiko, sa matata sara na wili vola. Ia na gauna me lai caka kina na vakamacala, au sa raica ni sa vaka e dredre vei au na meu vakamacala vavinaka vakaviti vei ira na gonevuli. Na vanua ya au sa bucibucini kina, sega. Ena sega ni vinaka meu na vakavulica tiko na vosa vakaviti kevaka au sega ni rawa ni na vakamacalataka vavinaka. Ia rogoci au vinaka tiko mai noqu itokani yasana kadua. Sa oti na kalasi, au sa lai kerekere sara ga vei koya kevaka e rawa ni taura na kalasi meu sa taura ga o yau na vosa na English. Ia na gauna tale ga ya au sa enroll taki au sara ga ena vuli ni vosa vakaviti ena University ni Ceva ni Pasifika. Au mai taura kina na gauna ya veivakavulici tiko kina o Doctor Apolonia Tamata, vata kei Vaula Qereti, au mai nodrau gonevuli. Noqu saga ga me rawa ni vinaka na noqu vosataka kei na noqu vakavulica na vosa vakaviti. Ia. Ia na gauna mai vuli tiko kina, au sa mai tiko kina ena Ratu Sukuna Memorial School. Ia. Au sa mai vakavulici tiko, au sa, ia dua na gauna tale vei au baleta au sa mai vakavulica kina na italanoa ya ko e uqeti au sara ga vakalevu. Na ivola na Salusalu. E vola o Sekiusa Bulicokocoko. Ni da vulica na italanoa ya, e matata sara tu ga vavinaka na italanoa ya, na veika kece sara ga au qai mai vola tiko ena noqu PhD. Io, au mai taura ga e dua ga na tikina, e sega ni o koya taucoko me vaka vola o koya na nona italanoa, e sa bau dua na talanoa vinaka. Ia au se bera tale niu taroga kevaka e se vakavulici tiko ga na gauna oqo vei ira na fomu 5 kei na fomu 6 na ivola ya, na Salusalu. E talanoataka sara tiko ga kina na nona tuberi cake e dua na gone me yacova na gauna lai vakamau, lai vakamatavuvale, lai tubera tale na luvena, me lai yacova sara yani na gauna sa vakacegu kina na veika kece e dau vakayacori, se na traditions e dau vakayacori ena nona tubu cake kei na nona susugi cake e dua na gone. E bolei au sara vakalevu. Lai vakavuna na noqu lai volavola ena noqu masters. Ena noqu masters au vuli mai na University of New England. Ia, tale ga, e vu kece tiko mai ena noqu sasaga ni noqu vinakata tiko meu raica se ena wali mada vakacava na leqa sa sotavi tiko mai na gauna ya ena nodra ni sa luluqa tiko ena noda itovo, vakabibi vei ira na luveda. Au kidacala, au kidroa na gauna au mai veivakavulici kina ya, era tukuna na noqu raica na nodra itovo na gone. Au sa qai wilivola, au raica e dua na ka e qai basika tiko mai na noqu wilivola ena kena vakavulici na nodra vosa na noda gone. Na vosa e dua na ka bibi. Baleta ena loma ni vosa eda vulica kina na noda itovo, na noda ivakarau. Sega ni rawa ni vakavulici na noda itovo kei na noda ivakarau ena dua tani tale na vosa. Sa mai vakavuna kina na noqu mai volavola ena noqu masters. Au mai vola, au mai vakayacora dua na vakadidike lailai, na kena ulutaga tiko na influence of mother tongue on second language acquisition, ne? Na veika vinaka me baleta na kena vakavulici na noda vosa, ena kena vukea na kena vulici tale e dua tale na vosa. Vakabibi na vosa vavalagi baleta ni o koya e vosa e vakayagataki ena veivakavulici. Qai raica tiko ni sega ni dau matata sara na nodra kila na veika vakavuli o ira na gone baleta ni sega ni vinaka tiko na nodra vosa vakavalagi. Ia, dua na vuna baleta ni sega ni matata tale tiko ga na nodra kila na nodra vosa vakavanua. Ia. Mai na gauna talanoa balavu na noqu vuli, e? Ia na 2003, au mai lesu tale yani meu lai veivakavulici i Delana Methodist High School. Dua na gauna vinaka tale ga na gauna au lai vuli kina mai, au lai veivakavulici kina ena Delana Methodist. Levu tale ga na veika vinaka au vulica kina, baleta ni koronivuli ni lotu, levu na veisau. Au sa mani lai vakatovotovotaka sara kina na ka au wilika me baleta na kena vakavulici na vosa vakaviti kei na kena vukea na nodra vulica na vosa vavalagi kei na nodra kila na vosa vavalagi. Io, marau baleta na yabaki ni qai cava na yabaki, na karua ni yabaki ni noqu veivakavulici mai Delana. E levu sara na gone au a vakavulica na yabaki ya, era rawata vinaka sara na nodra vuli, era dewa yani mera lai vuli torocake, era rawa cakacaka sara. Ia, na gauna au sa tekivuna meu saga, meu raica e se dina mada na ka au wilika ya se sega. Au sa qai mai vakavulici na fomu 5 kei na fomu 6, vakavulica na vosa vakaviti kei na vosa vakavalagi. Ia, au raica na nodra veiwekani voleka sara na nodra rawa ka ena nodra vosa, se na vosa vakaviti, kei na rawa ka vakavalagi baleta na iwalewale ni ka e vakavulici ena vosa vakaviti, e vakavulici tale ga ena vosa vakavalagi. Koya e bibi kina na noda vakavulica na icakacaka ni ka, se na iwalewale ni ka, na skills. Ia, mai na nodra kila wale ga na content, se na lewe ni ka e vakavulici. Baleta na skills, se na kena vakayacori na ka, e ka eda na kauta vata kei keda, ni da biubiu mai koronivuli, ena rawa ni da lai vakayagataka ena veika kece tale eso eda lai cakacaka kina. Ia. So, ia sa uqeti au ena noqu tiko tale ga mai Delana Methodist, au sa tekivu meu vaqaqara scholarship. Ni vuli meu lai cakava na noqu masters. Mani au vaqaqara sara, au kunea sara na koronivuli mai Australia, na University of New England. Na gauna ya se vukivuki tiko kina ni peresitedi noda vanua, o Ratu Joni Madraiwiwi. Keirau vuka vata i Levuka na gauna au veivavaliti kina ya, au gole mai Suva meu mai cakava dua na ka i Suva. Na gauna au lesu kina keirau qai vuka vata kei na turaga sa bale, Ratu Joni. Sa voleka tiko ni keirau kele sa qai, baleta na noqu rokovi koya, au sega ni rawa mada ga niu vosa vua, ia, e turaga vinaka, turaga rawarawa na veitalanoa kei koya. A mani vuki mai o koya me taroga. E taroga o koya baleta na waqa, na ilakolako ni waqa, e dau lako na veisiga se ia. Ia, mai tekivuna kina na veitalanoa ni scholarship. Ia. O koya sa qai vukei au, vakamacalataka vei au o koya ni tiko, eratou dau solia na veivuke na iTaukei Trust Fund. O yau, dua vei ira na imatai, ia, soli vei au na scholarship ya, lai rawa kina niu lai vuli mai na University of New England, au rawata kina na koroi ni Masters of Applied Linguistics, kau lesu tale mai, au mai veivavulici tiko ena Suva Sangam vakalailai, au mai veivavulici sara ena University ni Ceva as a part-time tutor and marker. Vaka tale ga kina ena gauna ya se Fiji Institute of Technology kina. Ia, so dau cakacaka part-time tiko vei rau na koronivuli qo, ia, au qasenivuli tale tiko ga full-time tiko ena Sangam. Ia, mai oti yani na yabaki dua noqu vuli, na oti noqu tauri vola mai Australia. Soli sara vei au, au gade sara, au gade lesu tale mai Australia. Au lai donumaka sara dua na cakacaka. Au lai veivavulici yabaki va ena dua na koronivuli ni iTaukei ena Australia, na Mirriwinni Gardens Aboriginal Academy. Vanua ya lai vulica tale ga kina levu na ka vakabibi ena kena bibi ni noda vosa, vata kei na noda kilai keda vakai keda, kei na vanua eda sema kina, kei na noda itavi ena loma ni noda vuvale, kei na loma ni noda vanua, kei na kena bibi ya e lai vakavuna me rawa vei keda meda vakayacora vakavinaka na noda itavi vei ira na wekada, kei na tiko vinaka ni dua na vanua e vakatau sara ga mai na noda kilai keda vakai keda. Ia. Ena noqu tiko mai ya, au sa qai raica tale kina na itukutuku me baleta na kena vaqarai e vica na gone me ra mai vuli ena University ni Ceva ni Pasifika, na scholarship e kilai ena graduate assistantship. Au mani kerekere sara mai kina, rawa sara vavinaka na kerekere ya mai, io, na tekivu ni noqu volavola, na noqu propose, na noqu intent, e? Na noqu intent. Au a vola na noqu intent e tekivu mai ena noqu saga, baleta na gauna ya sa qai tekivu sara tiko ga kina na veivosakitaki ni draki veisau, na climate change, sa qai tekivu tiko mai kina na veitalanoa me baleta na leqa e kauta mai na draki veisau. Na noqu intent, au a vinakata meu vaqaqa se na itavi ni noda vosa ena kena vakavulici kei na kena kilai na veika me rawa ni vukei keda, me rawa ni da vakarautaki keda ena draki veisau, ena vuku ni vanua se na. Ia, me usutu tiko na noda vosa, na bibi ni noda vosa kei na kena vakayagataki ena vulici ni noda vakavakarau ki na veika ena, you know, na yaco mai, na ka ena kauta mai na draki veisau kei na cava meda cakava meda vakarautaki keda kina. Ia, mai oti yani sa mai rawa na scholarship. Sa mai volavola tiko, meu sa vola na noqu proposal, sa qai vaka e cawiri tiko, cawiri tiko na veitalanoa ko qo, na ka e dau vinaka kina ni da sa volavola, meda dau veitalanoa kei ira na noda itokani, se o ira na noda supervisor, e? Baleta na gauna eda dau veitalanoa kina ena vakavure vakasama. E levu era tukuna, e sega ni ka dredre na vola na noda master's thesis se PhD thesis. Au nanuma ni na ka ga e dredre na noda vaqara na gauna meda cakava kina. Kevaka e rawa vei keda meda vagalalataki keda meda sa vakanamaki, and meda focus, e? Ena noda saga na noda volavola, ena rawa vavinaka. Sega ni dredre, baleta na veika kece da qai mai vola na noda vola masters se vola PhD thesis, eda sa vulica oti tu mai na noda vuli, vuli mai na primary, lai secondary, mai da vuli torocake. Ia. Na skills ya koya bibi kina na skills, e? Meda kila na skills, baleta ni gauna mai da mai biu kina meda volavola. Na skills vata ga eda sa vulica tiko mai, eda sa tiko vei keda, eda mai vakayagataka tale ena noda mai vola na pepa lelevu, e? 50,000, 100,000 na vosa. Ia, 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 ena rawarawa me vakaukaya, kevaka eda dau veitalanoataka vata kei ira na noda itokani se na noda vuvale. O yau, na ka au kalougata kina baleta ni ratou dau veitokoni vakalevu na noqu vuli, na noqu vuvale, noqu ratu, noqu nana, tiko ratou na tuakaqu, kei ratou na taciqu, keitou dau veitalanoa vakalevu, e levu, baleta niu nanuma ni o ratou na kila vakavinaka cake na veika au via vola tiko, baleta ni keimami tubu vata cake mai, era kila vakavinaka na ka au lako curuma. Au dau tarogi keitou, keitou dau veitalanoa kina vakalevu, sa qai tiko ira na noqu itokani voleka, noqu mentor, e? Ko ra dau vukei au rawa meu dau veitalanoa kei ira. Au kalougata niu mai vuli, mai tuberi au tiko o Professor Konai Helu Thieman, vakatalega kina o Doctor Crescentia Koya Vakauta, kei Doctor Akanisi Kedrayate, dau vinaka kina meda dau veivakatakatai, da dau veivukei ena nodra vuli se nodra tuberi na gone, e? Baleta ni o keda eda sa lako curuma oti mai, eda sa kila meda qai tuberi ira tale ga na muri mai, me rawa tale ga mera rawata na veika eda sa rawata. Ia. Sa, wa, sa totoka. Sa rogorogo vinaka na vakatiyatu. Au taleitaka vakalevu na veikoronivuli mada ga au vakavola toka qo, nomu talanoa toka, e? Na vanua o vuli mai kina, qai lako vata na veikoronivuli o lai qasenivuli kina. Sa totoka dina, e? Nomu lako ya i Ratu Kadavulevu School, o lai qasenivuli ya i Lakeba, i Gau, sa dina, bole yaco i Wainibuka. Kei Ratu Sukuna. Io, e lauti au sara ga, Doctor Rosi, na nomu talanoataka mai ya na volavola e qai laki caka ena nomu master's level se PhD level, e sa tekivu tiko mai na veika o cakava tiko mai na nomu sa vuli tiko mai. E dua na ulutaga vinaka sara ga ya. Au taleitaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so beka vei kemuni o ni na gadreva tiko beka mo ni laki cakava beka na nomuni master's degree, se o ni via lai lakova sara na PhD, so sara ga na veiwasewase ulutaga totoka e cavuta toka mai qo o Doctor Rosi. Dua sara ga ya na skills, se na veika e dodonu mo kila, mo cakava, kei na kena ikarua ya, au taleitaka vakalevu na ulutaga ni gauna. Na vakayagataki na noda biuta noda gauna, me da rawa ni da cakava kina na noda vakadidike, na veitalanoa, na veitalanoa ni vakavure vakasama vata kei na gauna e lako vata na volavola. Totoka. Isa, vinaka vakalevu Doctor Rose, sa rauta me keimami wawa tu, me keimami waraki kemuni. Baleta ni keimami sa vakanuinui tu ni na ka o na mai wasea ena mai yaga sara vei keimami. Vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke tiko so na nomuni taro, ni qai tabaka ga mai na kena vakasariberibe ra, e rawa ni keirau na qai tarogi Doctor Rose kina, au sa na gole sara qo kina taro tarava, ena vuku ni nomu sa mai cakava na nomu PhD, na nomu volavola, na nomu vakadidike. Na ka au taleitaka kina, vaka na ka o tukuna mai ya, o semata vata kei na draki veisau. Vaka tale ga kina na vuku ni vanua. Rawa ni vakamacalataka mada na nomu semati rau na ulutaga cecere titobu. Vinaka, me vaka ni kila ni dau vakayacori e dua na volavola, na imatai ni ka meda kila se e tiko na leqa meda raica ena noda volavola, ena qai vukea, ena qai vatura e vica na ka era ni vakayacori me walia na leqa, e? Me vaka au tukuna tiko ya, na gauna tekivu kina na noqu volavola, sa qai tekivu sara tiko ga mai na veitalanoa ni ka me baleta na draki veisau. Ia tekivu na noqu volavola, au volavola tiko ena kena vakayagataki na noda vosa, na kena vakavulici. Me na kena vakavulici na ka me baleta na draki veisau, se na climate change awareness. Io, na nodra kila o ira na noda, na wekada. Kena bibi ni vosa, kena vakayagataki vakabibi na vosa vakaviti. Ia, au qai kunea ena noqu se qai navunavuci tiko ni sega. Au vakasamataka lesu sara na gauna au tubu cake kina, ni dau so na gauna me keitou dau dabe toka ena varada mai vale me tibi na liva. Dau kaya sara o tukaqu, u, siga vinaka sara ga ni siwa mama ni mataka. Baleta na cagi tiko na tokalau se cagi tiko na ceva, ena kati sara ga na mama mai. Ena veika au rogoca, au dau qai raica ni ratou dau vakayacora tiko ratou na tamaqu lalai, ena loma ni koro. Au sa qai dabe vakasamataka. Sega. Meu dabe mada meu taroga se e tiko beka na noda vuku ni vanua ena rawa ni vukei keda meda kila na kena dau yaco mai na draki veisau, na veiveisau ni draki, baleta niu vakasamataka lesu tale na neitou dau dabe veitalanoa, me qai dau vakamacala tiko tukaqu, u, ni mataka ena liwa na cagi, e se mataka ena draki ca na tau na uca. Au sa qai nanuma meu sa vakadidike mada ga ena kena sagai me vaqaqai kevaka e tiko na noda vuku ni vanua, ia kevaka e tiko na cava, ena rawa ni vakayagataki vakacava me rawa ni ra kila na noda, ira na luveda, vata kei ira na noda kawa tabu saka yani, e? Ia. Ia sara ga sa iusu tu se na taro sa qai vukei au ena noqu vakadidike ka mai volai sara yani ena noqu thesis ya mai kena ulutaga tiko na bu. Na bu. Climate change and exploratory study of traditional knowledge of climate change adaptation education in Ovalau, Fiji. Yeah? Yeah. Au mai volavola gona, mai usutu tu se mai vukea tu na noqu vakadidike na veitaro lelevu ya. Ia au sa qai digitaka meu vakayacora e dua na cross-sectional study i Ovalau, baleta meu rawa ni raica kevaka e tautauvata na vuku e tiko e wai, vaka kina ena loma ni vanua. Koya mai tolu kina na noqu wasewase ni, e tolu kina na koro au mai vadidike kina. Na koro Rukuruku, Nasinu, baleta ni tiko e lomadonu, qai e vata kei Lovoni, baleta ni tiko sara ena loma ni vanua. Ia, e vinaka na vakadidike ya baleta ni mai sema vinaka tale kina na veiwekani vei rau na koro Rukuruku, vaka kina o Lovoni, baleta ni e talei sara vei au ni tukuna tiko ni mataka na mai vosa tiko kina o Doctor Patrick Nunn, me baleti na igani. Baleta na gole, kevaka o ni wilika na noqu volavola, na kena mai tawani o Ovalau, a tekivu mai Verata, gole sara ki Nukuvuto, takoso yani i Qoma, se o Qalomama e yacana tu i liu, mai Qoma ki Naigani, Naigani ki Rukuruku. Mai vakayacani tu kina na vanua ya me Rukuruku se na vanua Ruku, Rukuruku, baleta e sema ki na vosa ruku, matai, sa qai mai Rukuruku, ratou sa qai nanuma kina na gone o Rakavono me sa lai vakaitikotiko mai delana, mai Lovoni, baleta me na rawa ni na rai sobu tiko mai, me na raici ira kece o ira era na basika yani i Ovalau. Ia. Sa mai sema sara tale ga kina vakavinaka na veiwekani vei rau na koro oqo, e? Ia. Au kalougata sara vakalevu na gauna au volavola kina ya baleta ni era se bula e vuqa na turaga, marama era, e tu vei ira na vuku se na ka eda tukuna tu na gauna oqo era na knowledge holders, e? E tiko vei ira na vuku ni vanua, e rawa ni ra wasea tale ga vei au mai, rawa ni wasea tale ga ena noqu volavola ka au sa mai sega wale ga ni vakayagataka i Viti, ia na noqu lai cakacaka i Tuvalu, au saga tale ga meu raica kevaka e tautauvata na veika, na vuku vakaitaukei, kevaka e tautauvata kei na veika era kila tale ga mai Tuvalu. Ko sa mai lai caka sara kina yadua na video documentary ena kena, ena nodra vuku. Keitou namaka tale tiko ga oqo na kena na tavoci e 33 na ivola, na the big books. Era vola ga o ira na noqu gonevuli, era qasenivuli ena na primary school kei na secondary school mai Tuvalu. Keitou waraka tiko na kena tavoci me veivuke. Baleta ni ya e dua na ka e sega tiko vakalevu na ivola ni wilivola, e? Ka sagai tale tiko ga ni na tavoci oti na ivola me na vakadewataki ena vosa vakatuvalu. Ia. So, e talei sara ni da raica ni tiko na noda vuku kei na veivuku oqo e rawa ni vukea na kena wali na leqa e yaco tu na noda vanua na gauna oqo. Sa totoka, totoka vakaoti na veika o vakamacalataka, eda qai raica na bibi ni vosa. Na ka o vakamacalataka tiko mai Doctor Rosi, e dina taucoko, kila ni vuqa vei ira na sema tiko mai nikua era taleitaka vakalevu na veika o wasea, nikua na bibi ni noda taura dei na noda vosa, baleta na vosa e tiko i loma na mana, na ibibi ni kena ibalebale titobu. Kevaka meda kila na veika e tiko ena noda vosa. Kerekere sara ga vei keda na vakarogo tiko mai, vei kemuni na qasenivuli, vei keda na itubutubu, meda saga na kena gaunisala kaukauwa eda rawa ni cakava meda kakua ni da vakayalia vakarawarawa na noda vosa, e? Meda vakadewataka tiko yani vei ira na gone. Talei sara ga na nomu wase, semata mai ya, e? Na vuku ni vanua kei na vosa, vaka tale ga kina na draki veisau. Ia oqo, ena nomu vakadidike i Viti, sa qai lai semata oqo i Tuvalu. Da raica qo ni Tuvalu na vuravura taucoko, e vaka eratou dau raici Tuvalu tu ena vuku ni ulutaga qo ni draki veisau. Vakacava mada na nomu laki qasenivuli e kea, kei na veivakadidike cava soti o sa lai cakava e kea? Vinaka. Na noda vosa, na bibi ni noda vosa. Baleta noda vosa me vaka ni daru sa veitalanoataka tiko. E sega ga wale na noda vosa, na noda vuku, ena vakavulici ga vakavinaka vei ira na luveda ena noda vosa. Ena rawarawa mera kila ni da vakavulici ira ena noda vosa, e? Vaka tale ga kina ni noda vosa e vukea na noda vakasama. E dau levu na gauna, vei keimami na qasenivuli, dau raica ni ra dau volavola na gone, na ka era veivola tiko, keimami sa kila na cava era veivola tiko, ia na kena volavolai e cala tiko. Baleta ni ra vakasama tiko vakaviti ena kena volavolai vakaviti, ia era vola tiko vakavalagi, ia. Ia, era veiwekani tiko na veika vaya, koya e bibi sara ga kina na nodra kila vakavinaka na noda vosa o ira na luveda, ni bera ni ra qai vulica yani na vosa vakavalagi. Gauna qo, da sa raica ni vuqa vei ira na luveda era sa dau vinakata me ra dau vakayagataka ga na vosa vakavalagi, e? Na gauna au vuli tiko kina, noqu cakava tiko noqu masters, sucu kina na luvequ cauravou. Ia, dua na ka e vinaka, baleta ni a tubu cake koya ni rau se bula ruarua na tamaqu kei na tinaqu. Na veitalanoa e vakayacori tu ga ena vosa vakaviti. Ia, au kidrowa, au kidacala, dua na gauna keitou curu yani na sitoa. Ni sa vuki mai vei au na luvequ, au se yabaki 5 na gauna ya. Qai taro mai vavalagi o koya vei au. "What would you like to have?" Au vuki yani vei tinana lailai, au vaqo, "O cei vavulica na gone qo na vosa vavalagi?" Baleta e sega na vosa vavalagi e vale. E sega ni i vale. Qo na nona vulica ga ena veika e dau sarava ina, koya bibi kina mera kila na noda vosa, baleta na vukea na nodra lai vulica tale e dua tale na vosa. You don't have to teach them, e? Sega ni da vavulici ira tale ena vosa vavalagi. E sa na rawarawa ga vei ira mera na, baleta ni sa na vosa vavalagi, na foundation, sa tiko na foundation, ya na noda vosa. Ko vukei ira mera lai vulica tale e dua na vosa. Ia, na noqu sa gole yani Tuvalu, na vu ni noqu via lako sara ga i kea, baleta gona na noqu vinakata meu lai vakavinakataka na noqu kila ena veika me baleta na draki veisau, e baleta ni vaka ni kaya, ia, e dua na ka e dau laurai tiko kina, e dau kilai tiko kina o Tuvalu, e. Io, e tali sara vei au na lako i kea baleta ni o ira e se tu vinaka, na nodra bula vakavanua e se tu vinaka sara tu ga ka vakayacori tu. Ia me vaka, e walu na koro, island communities, e? Na yanuyanu, e walu na yanuyanu ko me nodra koro, e? Ia duidui na nodra, dui vosa, duidui na nodra itovo, me vakataki keda, dua na ka e talei vei au, na noda itutu vakavanua. Noda itutu kei na itavi vakavanua. Au volavola tale tiko ga kina ina noqu thesis, na kena bibi na noda kila na noda itavi. Noda itavi vakavanua, e? Na turaga, na sauturaga, na bati, na bete, na gonedau, na matanivanua. E bibi meda kila na noda itavi, baleta na gauna eda tubu cake mai kina, eda sa vulica tale tiko ga o keda na vuku me na vukei keda, me da rawa ni vakayacora kina vakavinaka na noda itavi vakavanua. Me vaka o ira na gonedau, qo na veika au kunea mai na noqu vakadidike mai Ovalau. E Rukuruku, e tiko kina o ratou na gonedau. Na gonedau, o ratou na gonedau nei Tui Wailevu mai Lovoni. Ia, e tiko na nodratou vuku me ratou kila na veivanua e tu kina, na ika cava, na cagi cava ena kauta mai, e ni se na drala, e gauna ni siwa kawakawa, e vei na vanua e tiko kina na kawakawa, na vanua me ratou na lai siwa kina. Veika ya era kila tu. Era kila tale ga o ira na matanicagi kei na gauna ena veisau kina na matanicagi kei na veika ena vakaraitaka na veisau ni matanicagi kei na draki. Qai dau nodratou itavi me ratou dau qai, me qai tukuna vua na turaga na cava ena yaco kei na cava me caka me rawa ni ra vakarautaki ira kina na lewe ni koro. Ia, na veika ya tale ga e tiko tale tiko ga mai Tuvalu, e tiko ira na kena dau ena siwa. Vakabibi na siwa baleta ni o ira, na nodra, na kedra, era vakayagataka vakalevu na sasalu ni waitui, na ika. Koya na veiyanuyanu e tiko ira na kena dau, era tiko tale ga na kila na kena vakayagataki na waitui, me vakataki ira ga na noda gonedau. Ia. Au lai raica gona ni tautauvata na veika, ia, e dina ni duidui so na nodra vuku, ia, e vuqa e tautauvata sara ga kei na vuku ni noda vanua. Me vaka mada na cagilaba, na kena dau kilai na cagilaba. Ni sa bera ni dau dua na cagi, sa dau laurai tiko ni vua ya tolu, ya va na uto. Ia sa dau vakaraitaki ni cagilaba. Vei ira na qase ni ra sa dau raica ya, era sa dau vakavakarau. Dau keli na davuke, qai dau maroroi kina na uto. Baleta me rawa ni laukana ena gauna e dau liwa kina na cagi kei na gauna e dau oti kina na cagi, me ra vakavakarau tale, me cokonaki tale na vanua, me rawa ni lesu tale mai, me rawa ni lesu tale mai na veika e vakacacani ena gauna ni cagi. Ia. E tautauvata sara tale ga mai Tuvalu. E so, ia e so na vuku au lai vulica e ka vou me vaka ni dau bera ni dua na, na tidal wave, na ualoka. Na ualoka. Ualoka, e? Ia, na ualoka, vei ira e dau, ena dua na vanua ya e dau laurai ni veisau na roka ni vatu e cakau. Vata kei na irorogo tale ga ni vua ena dela ni cakau e dau vakaraitaki ni vakarau dua na ualoka, e? Mai Nadroga, au a wilika tiko dua na gauna ya, era dau raica na dadakulaci ni ra mai toka ena dela ni baravi. Me ra mai, ni dau levu mai na dadakulaci, me ra dau mai toka na dela ni baravi se na nuku, veinuku, a sa dau vakaraitaki ni vakarau dua na ualoka se cava keda sa kila tu na gauna oqo na tsunami, e? Ia. Raica. Isa, dua dina na vuli levu vei keimami na nomu mai vakamacala tiko. Vei keda na vakarorogo tiko mai, levu sara na ka da mai vulica na veitalanoa oqo nei vuniwai Rosi. Au kila ni vuqa vei keda na vuli mai vua, ka me da vakatataro tale ga ena noda veikorokoro. Ena tu e so na veika eda kila tu, me vakataka oqo na ualoka, na kena voleka beka mai na cagilaba. Sa totoka dina, eda qai raica na draki veisau da sa mai kila tu o keda na gauna nikua, climate change, e tiko tale ga na nodra draki veisau tale ga na noda qase. Ia na ka e talei kina vei ira ni totolo na nodra vakavakarau, e. Au sa taleitaka dina na veika vinaka vaka oqo, ni vukei keda me da raica na veika se bera ni yaco mai. Ia na veika kece oqo, rairai na rai beka vakasainisi, e, era na kaya, o, oqo e sega beka ni ka vakasainisi oqo, na vuku beka ga era kila ga na noda qase. Ia vei au mada ga noqu rai, vuniwai Rosi. O kila oqo, era tiki kece ni veika vakasainisi. Au dau boletaka tu ira na noda qase, au na kaya beka na kena yacana beka vakadavu, they were scientists in their own right. Oh, yes, definitely. Ia, ia, na noqu vakadidike gona ya, na ka sa qai vakavuna sara na kena noqu vakauqeti meu vola, baleta niu raica ni levu vei ira na noda gone era sa sega ni kila na veivuke qo. Ena noqu vakadidike mai Ovalau, e vica na vakatutu era vakatututaka mai o ira na qase, me rawa ni vakavulici na vuku qo e koronivuli. Ena kena me biu ena nodra, ena curriculum. Vakabibi tale ga ena kena qo eda sa mai tauri tiko ena kila, qo ya sa bera sara kina ni levu na kena vakayagataki na social media. Ia na gauna ya nodratou vakatutu tiko mai Ovalau me digitize taki na, me maroroi na noda itukutuku ena digital platform, e? Ia ni sa bera mai na social media ko da sa mai vakayagataka tu na gauna qo. Ia au qai raica na kena bibi baleta ni vakasamataka mada ga mai Tuvalu ni kevaka me na tubu tiko ga na ivakarau ni wai, me na luvu na yanuyanu, ena daumaka sara ga me digitize taki se me maroroi na noda vuku. E? Me rawa kevaka era sa na biubiu, era biubiu vata kei na nodra sa kila tiko, kei na nodra sa maroroya tiko na nodra vuku, kei na nodra itovo, kei na vaka tale ga kina na nodra vosa, e? E sega wale ga ni mai Tuvalu, ia i Viti tale ga, baleta na gauna qo sa vica na koro era sa tokitaki ena vuku ni kena sa vakacacani na nodra itikotiko, ena kena sa tubu tiko ga na wai ena nodra itikotiko. E sa mai kania yani na matasawa ena so na vanua na wai levu. Na wai levu tale ga e sa kania yani na nodra koro, sa mai vakavuna mera toki. Ia, koya e bibi kina ni da toki, baleta na noda vanua e tiki, e tikida, e tiki ni noda bula. Na noda vuku, na noda itovo, na noda itavi, e sema tiko ena noda vanua. Ena gauna eda lako kina, e disconnect, baleta sa na sega ni vakayagataka, sa da na guilecava. Era na qai tubu mai na luveda, era sa sega ni kila. Koya e bibi kina, e sega wale ga ni kena vakavulici, ia me maroroi tale ga me rawa ni na ra vulica tiko ira na luveda kei ira na noda kawa tabusaka yani mai muri. Ia. Sa totoka sara ga. Dua dina na rai yawa vei iratou na wekaqu mai Ovalau, e? Au kila era bera beka na vo ni veiyanuyanu. Ovalau sa namata tu. Sa tukuna o koya, digital, digital. Sa totoka. Vinaka vakalevu Lomaiviti kei Ovalau. Totoka vakavinaka na nodratou rai i liu na noda qase mai Ovalau, e. Au kila sa dua dina na bolebole levu, Doctor Rosi, na veika wasea tiko nikua. Au taleitaka vakalevu na vakatutu tukuna mai ya me biu ena curriculum. Au sa tokona sara ga. Ia. Na gauna au tekivu volavola kina, au a veivuke tiko vata kei iratou na cakacaka tiko ena Curriculum Development Unit. Ena gauna ya, ena kena sagai me biu ena curriculum na noda vuku ni vanua, ena ka me baleta na. Ia, eratou se saga tiko ga na gauna oqo, na gauna au tauri vola kina, au a lai yabaki tolu noqu lai cakacaka tiko mai na Labasa campus. Ia, au tiko mai Labasa, au dau lako tiko na veivanua, au sikova kece na koronivuli mai Macuata, mai Bua, wili kina o Cakaudrove. Au dau varaica tu kevaka e tautauvata tiko na veika au vulica mai Ovalau vata kei na veika e yaco tale tiko ga ena veivanua oqo. Ratou Master John Ravisa qori, ratou qasenivuli tiko kina na gauna ya mai Vanua Levu. Keimami dau lai veitokoni, tokani sara vakalevu, keimami dau veitalanoa tale ga. Na kena dau sagai ga me tarai cake na nodra vuli na luveda. Ia qai dau laurai tiko ga ni na leqa levu e tiko ya na noda vosa, e? Na kena vulici na noda vosa, kei na kena lai vulici na vosa vakavalagi ko sa mai language of instruction tiko oqo ena veikoronivuli kece. Io, e bibi sara, e bibi sara na nodra vulica ka kila vinaka na nodra vosa o ira na luveda ni bera mada ga ni ra gole i koronivuli. Na imatai ni lima ni yabaki ni nodra bula na luveda e gauna bibi. Baleta na gauna oqo e levu sara na vuli e rawa ni ra vulica mai kina i vale. Vakabibi ena noda vosa kei na nodra kila na noda itavi, na noda vuku, kei na kena vakayacori na veika e dodonu me ra vakayacora ena loma ni noda vuvale. Qai lai bera kece ena koronivuli, na valenilotu, bibi na ka era vulica ena imatai ni lima ni yabaki ni nodra bula tiko vata kei keda, ira na luveda, e? Ia. Totoka vakautou. Taleitaka sara ga na ulutaga o tukuna mai ya, e, vei ira na noda gone koronivuli, era vakasama tiko vakaviti, ia era volavola tiko vavalagi. E? Au kila na rua na vuravura oqo, ena nodra yavalata tiko nodra vakasama, ena sa rauta me levu e dredre vei ira, e? Ni ra vakasama tiko vakaviti, ia na ka e sagai tiko me volai, ia noda rai vaqasenivuli, ena rairai cala tiko beka na ka e volai. Ia o kemuni sa rawa ni taura rawa tiko na cava e via vola tiko na gone qo. Ia. Koya dau vakabibitaki kina vei keimami na qasenivuli ni vosa, ni dau laurai nodra volavola na gone, e bibi meda raica se na cava era saga tiko mera tukuna mai vei keda mai na grammar, e? Dau vakabibitaki tiko na ka era veivola se na knowledge se na content mai na grammar. E rau dau veicalati tiko na grammar vata kei na ka e sa ra dau vinakata mera tukuna tiko mai na gone, baleta na noda grammar e duidui tiko, e, na vosa vakaviti, na vosa vavalagi. Ia. Isa. Au vakananuma lesu tale na ka o tukuna me baleta nomu cauravou lailai, yabaki 5. Au kidacala ni sa vosa mai vavalagi vei iko e na sitoa. What would you like to have, na? Au vaka, excuse me? Yes, what would you like to have? Oh, yeah, yes, sir. Raica ya, da dina ka dina sara ga na ka o tukuna mai, na nodra socialization, se o ira beka era veimalevai tiko vata kei ira, dua na ka era na gone qo na totolo nodra tobotobo, e? So na gauna o keda na itubutubu da kaya, se qori gone lailai, e sega ni dua na ka e kila. Na ka kece e rogoca tiko ya, e vakasamataka vavinaka sara tiko ga o koya, e rawa ni kila na vanua me vakayagataka kina. Koya e bibi kina na imatai ni lima na yabaki ni dua na gone, e? Mai na nona kunekunetaki. Baleta na gauna qai kunekunetaki kina ya, na veika kece a voliti koya e kila vavinaka sara tu ga o koya. Na veika kece e experience taka, sa lako curuma o tinana, e kila vavinaka tiko na gone oqo ena gauna sa qai kunekunetaki kina. Na gauna dau qai sucu mai kina na imatai ni lima na yabaki, dau matanataka sara ga mai na gone oqo na veika kece e lako curuma tu o tinana ena gauna e kunekunetaki se buketataki kina, e? Dau vuqa na gauna eda sega ni dau vakasamataka ya. Ia, na product, ni se na ka eda mai raica era dau cakava na luveda, e sa veika sara ga era dau lako curuma ena gauna e se dau ra kunekunetaki, ra buketataki kina, kina vei na imatai ni lima ni yabaki ni nodra mai tiko vata kei keda o ira na luveda. Ia. Sa totoka sara ga. Au kila qo dua na, era vakarorogo tiko mai qo so na qasenivuli ni sova ni vuli, e? Ratou na ECE, early childhood, au raica sara tiko ga mai Viti sa totoka na nodra sa cakacaka vata mai o ira na qasenivuli ni sova ni vuli. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei ira kece na qasenivuli ni sova ni vuli o ni dau sema tiko mai na program oqo. Vakavinavinakataki tiko yani vei kemuni na nomuni dau cakacaka vakaukauwa. Qo, Doctor Rose, au sa dau vakamuria sara tiko vakalevu na ivatavata vou oqo na Read to Succeed. Read to Succeed. Sa totoka dina na nodra vakaitavi tiko na qasenivuli ena gauna ni sereki qo, ni ra sereki tiko na gone mai Viti. Era sa sema mai na veivuvale na veiyasai vuravura mera vuli mai vei na nodra vakaitavi tiko na qasenivuli, e. Totoka sara ga koya e vakayagataki na vosa vakaviti, koya era vakayagataka na vosa vavalagi, baleta ni sa ra curu tiko mai loma na gone ni, ra gone ni loma, so na gone ni Idia, ra sa curu tiko mai loma, so na gone ni China. Sa totoka dina, e, ni da raica na nodra yalodina na qasenivuli. E ena nodra sasaga mera kila na gone na cava veika era vinakata tiko mera vakatavuliga. Totoka dina. Au vakasamataka tale ga vei ira na luveda ena kena dau saravi na yaloyalo, e. Dua na gauna ya au kaya mai Niusiladi beka. Dua na itubutubu qai kaya gona o koya, qai kidacala o koya, qai vosa mai o luvena vaka sa, meu kaya beka vakaperitania, vaka sa American accent tu mai na gone. Ia, e sega ni sara yalo vaka-Amerika. Qori sara ga. Keitou sa veiwali ga, au sa kaya, au lakolako ga qori, na levu ga nona sarava tiko na Dora the Explorer. Ia, dau vinaka kina meda dau raica vavinaka, e, na cava era sarava tiko na luveda, e. Ia. Dina sara ga, baleta na ka ga era sarava tiko, koya sara ga e sa na lako mai, ke so koya sa ra sarava tiko na Peppa Pig, se na so tale beka na porokaramu koya sa ra sarava tiko ena monalivaliva, ia meda sa qaqarauni ga, e. E kidacala mai vaqo sa ra vosa mai vaka Spanish, ka se vosa beka vaka-Amerika. Baleta gona na totolo ni nodra mona, Doctor Rosi, sa totolo dina o ira na luveda. Ia. Koya e vinaka kina meda dau solia vei ira na itukutuku vinaka, e, tukutuku dodonu. Me rawa ni ra vulica ya, e, mai na, e vinaka ni ra kila tale ga na cava e yaco tu na veiyasai vuravura. Ia meda dau qarauna ga se na tukutuku cava era vulica tiko, ka ra vakayagataka tale tiko ga, e, dau so na gauna, dau levu, me vaka sa yaco tu na gauna oqo, levu na itukutuku lasutaki. Ia, e lesu tale ki na nodra kila vavinaka na nodra vosa na gone. Me vaka ni au tukuna tiko, na noda vosa e vukea na noda vakasama, e? Kei na noda digidigi. E na critical thinking. Koya dau levu na gauna e sega ni tiko vei ira na luveda na critical thinking skills. E na levu ni veitukutuku e lako mai vei ira, e sega ni rawa ni ra vakadewataka se me rawa vei ira me ra raica se ko i vei e vinaka, ko i vei e ca, ko i vei e dina, ko i vei e lasu, sa ra qai wakia vata ga mai dau yaco tu kina na digidigi cala. Ia. Sa totoka dina. Sa matata. Vica na qasenivuli ra sema tiko mai qo. Bula vinaka Mrs Liviana Tabalala. Ratou na lala mai USP. Io, totoka, totoka vakaoti vei kemudou na sema tiko mai, Kalara Salelewa, Meriseni Balelevuka, dua na ka na nodra vakavinavinakataka tiko mai, Doctor Rosi, na nomu vakamacala. Vilikesa Vasukiwai, totoka na veika o vakamacalataka tiko, baleta ni lau sara tiko ga vei keda na, vei keda, keimami na vakarogo tiko mai, e. Au vakalesuya tale qo kei na nomu tukuna mai na critical thinking skills vata kei na decision making, e. Dua dina na ka vinaka na vakaraitaki o tukuna mai ya me baleta ni da donuya tiko na COVID-19, na tauvimate. Qai dua na ka na veimataqali yaloyalo era vakau tu mai qo. So na gauna da sarava ga vaqo da kila ni lasu. E, da kila ni lasu. Ia na ka e dau mosi kina vei au, vuniwai Rosi, na kena vakadewataki tu na itukutuku, ni sa da kila ni lasu, ia da vakadewataka tu. Sa ra qai lai veilecayaki tu na wekada. E, o cei na ulu na ka e dina kei na ka lasu me vaka au vakamacalataka mai ya. Vinaka vakalevu na nomu tukuna mai. Dua na ivakaraitaki vinaka ya, e? Na ka bibi me ni tiko vinaka na noda vakasama, ni o raica beka dua na video e kau mai na nomu Messenger, rairai mo vakasamataka mada, kevaka e lasu, au na sega ni wasea. Ia. E? Sa yaco ga mai vei au, au sa na biuta laivi. Ia. Ia. Dodonu me ra sa kila o ira se i vei na ivurevure ni veitalanoa vinaka. E, na vurevure ni source of knowledge, source of information, which is the most, kila, ko dodonu meda vakayagataka. Ena gauna oqo, vei au mada, au nanuma ni na ivurevure ni veitalanoa vinaka na meda wilika ga se da raica na veika e solia mai o ira na kena dau. E, baleta na gauna oqo sa vakalevu tiko na veimataqali vuniwai, kei na veimataqali kila, kei na veimataqali tukutuku. Era sa basika mai na veiyasai Viti kei na veiyasa ni na vuravura era basika mai. E lako tale gona ga ena noda vakatulewa, e? Kei na noda rawa ni da taroga. Critical thinking e sega ni ka dredre. Na critical thinking na noda dabe ga me da qai vakalewa, me da qai, oh, okay. Ko qo e tukuna qo, ko qo e tukuna qo, ko qo e tukuna qo. O beka i vei e vinaka, e? Kevaka au na caka qo, e cava ena yaco? Kevaka au na caka qo, e cava, e? Ke qo, na noda vakataroga ga, ia na ka qo e dau yaco na gauna era sa qai tubu cake kina na luveda. Na imatai ni 5 ni yabaki, they are very inquisitive, e, na kena vosa vakaperitania. Na levu ni nodra dau taro, qai da dau kaya yani vei ira, o, tiko lo, sa rui levu na nomu taro. Ari, sa rui gone dau vosa. Ia sega. Ia, eda sa tamusuka sara tiko ga na nodra ability to think critically. E, na noda sa dau kaya vei ira, e, tiko lo mada, sa rui levu na nomu vosa. Sa rui levu na nomu taro. Bau vakarorogo tu mada ga. Io, na nodra taro e ka vinaka, baleta e vukea me ra dau taroga na veika me ra kila na cava e caka kina qo, e cava sega ni caka kina ya, cava e caka kina qo, cava sega ni caka kina ya. Ni bera ni ra qai vakatulewa se ko i vei e vinaka me ra cakava. Ia. Sa totoka vakaoti dina sara ga. Sa gadrevi sara ga vei keda na veisau, e? We need a mindset shift. Me veisau na noda vakasama vei ira beka na kunekunetaki gone tiko beka na gauna oqo, me ra mareqeti sara ga na gone, baleta na ka era lako curuma tiko na marama tina, e tara sara tiko ga na nona bula na gone. Totoka sara ga na ka o vakaraitaka mai ya, Doctor Rosi, me lai yacova sara na nodra lai yabaki 5. E, na tekivu mai ni se gone lailai me yacova na yabaki 5. Those are critical years, e? Me da qaqarauni sara ga kina. Isa, totoka vakaoti, noqu marama. Tou sa na lako yani qo na otioti ga ni nodaru, o karua ni otioti ga me baleta na nomu veivakauqeti vei keimami ena vuku ni vakadidike kei na volavola. O kila ni o ni sa vakamacala tiko mai kina vakalalai. Cava mada eso na nomu ivakasala? Tamani binibini, qasenivuli levu ra vakarorogo tu mai qo. Na cava era gone iTaukei taucoko. Cava o rawa ni vakauqeti keimami kina ena vuku ni vakadidike kei na kena volai sara ga na noda itukutuku. Dua na noda itovo keda na iTaukei na solesolevaki, e. Au a volavola tiko ena kena bibi vei keda na noda dau vuli in groups, e? Baleta o keda na noda tubu cake mai, e matau vei keda na dau veivukei vakavuvale, vakaitikotiko vata, e? Na communal lifestyle, e? E dau koya ko mai dina tiko kina na ivosavosa ya, it takes a vanua to raise a child, e? Ia, ena vakasama vata ya, ena daumaka. Kila, but ni levu vei ira na noda qasenivuli, levu vei ira era sa rawata tu na nodra koroi, e vaka e dau dredre me da tekivuna. E? Ia. Ena vanua eda dau soqoni vata kina, e? Na vanua beka ni gunu yaqona, se na vanua ni lotu, vei ira na tabagone, na nodra itokani, e? Na vanua ya e rawa ni tekivutaki kina na kena veitalanoataki. E, me da cakava vata. Me da cakava vata na noda volavola. E? Da veivosakitaka. Okay. Matai, da raica mada. Na cava e dua na leqa e tara tiko na noda koro. E? Se na vanua eda tiko kina. Ia na vanua e tekivu kina na vakadidike, e? Me vaka au tukuna tiko, na vakadidike dau tekivu mai ena taro. Me da taroga se na cava na leqa. Da na qai vakataroga tale ga se ena wali vakacava na leqa qo. Me vaka na noqu volavola tiko, na leqa tiko ya niu sa raica tiko na nodra itovo na gone, sa veicalati sara tiko ga kei na ka au nanuma e dodonu me ra bulataka tiko ena koronivuli vakaitaukei, e? Sa qai raica tiko mai, dua vei ira na iwali ni leqa ya, na kena bibi me da vulica na noda vosa. Baleta ena noda vosa, eda na vulica na noda itovo kei na noda itavi. E? Na qai lai matanataki kina na vuku e tiko vei keda. Ia ena sega ni rawa ni da na matanataka ke sega vei keda. Ia. Ia, ena vakasama vata ya, e sara ga na vanua eda rawa ni tekivu kina. Kila ni keda tiko ira na noda itokani, rawa ni da veitalanoa tu ga, da vataroga tu, me vaka na gauna qo, dua na ka keitou sa cakacaka vata tiko na USP, Fiji National University, vata kei na University of Fiji, ena dua na vakadidike ena kena laurai na itavi ni vuli torocake ena kena vakavulici na draki veisau. Me keitou vaqaqa, se vakadikeva se cava e sa caka tiko, se na veika e caka tiko qo e veiganiti tiko kei na ka e yaco tiko, e sa matanataki tiko na ka e vakavulici tiko se sega. E vakailavotaka na vakadidike qo na dua na university mai Lodoni, na University College of London. Keitou cakacaka vata kei na USP kei na University College of London, ka keitou sa saga tale ga me keitou vakatetea yani na veivuke e caka mai vei keitou vei rau na university karua, me rawa ni tarai cake capacity building vei ira na qasenivuli kei ira na dau vakadidike vei rau na koronivuli torocake tale ga ya, me rawa ni keimami veivukei ena kena valuti se na kena vakarautaki o ira na noda lewe ni vanua ena nodra vakarautaki ira ena draki veisau, e? Ia. Ia, sa koya sara ga ena kena tekivu meda veivosakitaka, e matai sara ga meda raica se cava mada na leqa e yaco tiko, da veitalanoataka se cava so na iwalewale, se na ka e rawa ni vakayacori me rawa ni vakavinakataki kina na veika sa leqa tiko, cava na noqu itavi o yau, cava au rawa ni cakava. E ya na veika ena rawa ni vakavure vakasama i liu ni bera ni da na qai veivukei tiko vakaitokani, vakaicakacaka vata, se vakaitikotiko ena kena vakadidike se kena volai na veitukutuku. Totoka sara ga. Sa vinaka vakalevu na veivakauqeti. Vei keda na vakarorogo tiko mai, au kila ni vuqa sara vei kemuni ni turaga, marama qasenivuli. Qo sa rawa sara ga qo na veika sa wasea tiko mai qo vuniwai Rosi, na solesolevaki. Da dabe vata sara ga, na gauna qo sa tu na mona livaliva, sa rawa ni da cakava na Zoom meeting, da dabedabe vata vei keratou na tiko beka mai na Tokalau e Loma, ratou na tiko beka mai Australia, New Zealand. Sa rawa ni da solesolevaki ena mona livaliva. Se vakacava vuniwai Rosi? Dina taucoko. Ia. Ia, dina sara ga. E sa sega tale ni dua na ulubale. E dua na ka au na vinakata mo na veibolei kina, e? Me vaka na ka eda tu veiyawaki tu, eda rawa ni da sema tiko mai na mona livaliva, e? Ia. I liu se da dau volavola, e taura dua na vula qai yaco yani dua na ivola. Qo sa da tabaka ga dua na ka qo da sa rawa ni da na sema. Ia. Ka dina sara ga, totoka sara ga, e sa rawa sara ga. Me vaka ga na ka o tukuna mai, vuniwai Rosi, me tekivu rawa ga. Tekivu rawa. Tekivu rawa. Tekivu ga e dua ya. Sa veitaravi sara ga. Sa dua na ivola sa rawa ni taba. Tarava tale yani e dua. Tou sa na qai veitalanoataka toka beka. O io, kemudou le vica tiko, tou le lima. Tou lako beka mai na duidui yasana. Lima na veiyasana. Vakacava, dua na ivola, yasana o Lomaiviti na vula mai qo, qai yasana o Kadavu se yasana o Lau. Sa dua, tekivu mada ga na dua na ka, e? Au taleitaka sara ga na ka o vakamacalataka qori, Doctor Rosi, au vakasamataka sara dua na marama ni Samoa, noqu qasenivuli mai Niusiladi o Doctor Melani Anae, marama ni Samoa. A qai vakamacalataka tiko, sa voleka sara tiko ga ni oti noqu vuli, sa qai tukuna o koya vei au. Nanuma tiko Tarisi, na nomu volavola, nothing is perfect. Kila? Na vosa ya, sega vakadua ni guilecava rawa. E vaka e dua na gauna vaka sa lai yalolailai tu, vaka mo sa kaya o yau, e sa oti tu noqu volavola, ia, e sega ni yacova beka na ivakatagedegede au vinakata me yaco kina, qo o yau. Sa qai tukuna mai o koya vei au ya, ka koya, Tarisi, vakarogoci au mai qo. Na noda volavola ena vuravura qo, e sega ni dua na ka e taucoko. Vola mada ga me oti yani, me rawa, tauri vola, oti ya, o sa qai volavola tu. Kauta mai dua na ulutaga qo, vola. Kauta mai dua na ulutaga qo, vola. Au sa marautaka sara ga na rai ya. Na ka sara ga ya au sa cakava tu qo, au marautaka sara ga. Nomu vakamacala tiko mada ga mai qo, vuniwai Rosi, au sa mai vakauqeti au tale. ena ulutaga ni volavola, e. Sa rawa sara ga vei keda qo, dua tale ga na ka au dau vakasamataka, Vuniwai Rosi, ni levu na gauna eda dau qo beka na rai beka ga, rai cava beka nomu nanuma. Ni dau levu na gauna o keda na yanuyanu eda dau waraki ira beka na vulagi me ra mai vola na noda italanoa. Me tou waraki iratou mai Amerika, se waraki iratou mai Niusiladi, mai, and we are always reactive. We are always reactive. Na ka au sa qai dau nanuma noqu vakasama qo, meu sa na tekivutaka so na tosotoso qo, we have to be proactive. We have to be proactive. Na gauna meda lako yani kina qo so na conference, o kedatou sara ga na yago roko vaqo, me tou sa liutaka tu na veitalanoa. Me tou kua tale ni waraki iratou tale na vulavula, dromodromo kei na viqi, me ratou mai liutaka na veitalanoa, me tou sa qai mai vakarorogo tu yani o kedatou. Cava nomu rai na tikina ya? Dina, dina, dina. Au kaya tiko qo, au tukuna tiko me baleti iratou mai Tuvalu, e? Io. Keitou tekivu ga ena kalasi, na dua na kalasi qo lai sucu sara kina e 33 na ivola. E? Ko me sa na vakarau qo me na tavoci tiko na nodratou ivola. Sega ni ka dredre, baleta na vuku, na vakasama e sa tiko vei keda. E? Vei keda, e dredre vei keda na dau volavola. Ia, kevaka sa dredre mada ga ni da volavola, da veitalanoa mada ga vaqo, mai dua toka na kena video. E sa qai tauri na veitalanoa qo me qai volai. E na qai rawa ni tiko beka e dua e tiko na nodatou iwasewase. E dau makutu se kena dau ena volavola. Ena noqu, ena dua na ivola, dua na noqu volavola, au volavola tiko me baleta na, tiko tale ga ena noqu thesis, na PhD thesis, na noda itavi vakavanua, e? And how it's aligned, se connected to the multiple intelligence theory. E? Qo ra qai mai volavola tiko na valagi, ia na veika ya e sa tiko makawa tiko ena noda itovo kei na noda bula o keda na iTaukei. Me vaka na language intelligence, e? Linguistics intelligence. Ia, e dau ratou kena dau tiko kina o ratou na matanivanua. E, na vosa, na kena iwalewale ratou kila vavinaka. E, mai tiko ena spatial intelligence, qo ira na o ratou na nodatou gonedau. Baleta era kila vinaka tu ira na tuvaki ni vanua, kei na cava e tiko e vei, ena matanicagi kei na veika kece era kila vavinaka o ira. E, o ratou na nodatou bati. E, na kena kilai na ituvaki ni vanua, kei na kena maroroi na noda vanua. Ia, na veika kece e tiko vei keda. Tiko tale ga, e rawa sara ga ni da vola. Ia na tiko ga o ira era na kena dau kina. Koya dau vinaka meda dau solesolevaki, meda dau veivosaki vakaitokani na veika qo, me vaka ni sa tekivuna qo sa dua na ka vinaka na kena digitize taki na noda veitalanoa, e? Veitalanoa na qai tiko beka na dua na gauna nomuni lalawa beka me na volai na veika veitalanoataki qo, na qai tabaki, e? Na qai lako mai o ira na luveda, era sa na qai rawa ni wilika, kevaka era sega ni sarava na veitalanoa. Ia. Ia sara ga na veika e rawa ni tekivutaki kina na noda volavola. E sega ni dredre, dau dredre ga meda tekivu, kei na noda raica na gauna meda dau vakayagataka vakatabakidua ena noda volavola. Na gauna au cakava kina na noqu, au dau via wasea na tikina qo. Na gauna au vola kina na noqu sa lai vuli kina meu cakava na noqu masters. Na gauna ya au tukuna tiko ni dua tiko na noqu full time job, au veivakavulici tiko, sa qai tiko tale rua tale noqu part time job. Marking and tutoring, part time marking and tutoring. Na gauna vata ya, au vulica tiko kina e va na lesoni for 400 level towards my masters. E? Levu era kaya, e sega ni rawa, e rawa. Na ka bibi ga meda raica na gauna, e? Ka da biuta vakatabakidua me gauna ya, e gauna ni noda cakava E se na gauna au cakava kina noqu masters, e dua na ka e vukea au vakalevu, me vaka na secondary and primary school, e dau tu noqu timetable. A dau tiko. Na noqu, meu kila tiko, okay. Qo na gauna meu yadra kina. Qo na gauna meu lotu kina. Qo na gauna meu katalau kina. Na gauna qo meu lako na gym. Na gauna au cakava kina ena noqu masters, au sega ni ka meu tukutukuni au, ia, e dua na ka e vukea vakalevu na noqu vakaotia vakavinaka na noqu vuli. Ia na gauna a soli kina vei au na noqu, na scholarship, a soli vei au e rua na yabaki meu cakava kina na noqu masters. Ia au qai raica ni sa ribalavu vei au na rua na yabaki. Au qai cakava ga na noqu vuli ena dua ga na yabaki. Koya kau cakava tiko kina e va na 400 level ena dua na semester. Sega ni, you know, I had the choice. Ia au nanuma ni rua na yabaki sa ribalavu sara ga vei au. Meu sa cakava mada ga ena dua ga na yabaki. Ia au vakavinavinaka ena veitokoni mai vei iratou na noqu lewe ni vuvale, ko lai rawa vinaka kina na vuli, e. Sega wale ga ni o rau noqu tubutubu kei ratou na tuakaqu, ganequ, taciqu, dua tale ga na ganequ e veivuke vakalevu tale ga na noqu vuli, ni sa veitalanoa beka vata kei koya o Samson Verma. Keirau veiganeni tiko, keirau dau veivuke sara vakalevu. Ena neirau dau veitalanoa ena veika e sa tara tu na noda bula, na noda bula vakavuvale, bula vakakoro, bula vakavanua kei na veika era dau vakayacori. Kei na nona dau veitokoni mai vakalevu na noqu vuli. Ia dua na ka e bibi, kila, vei keda na iTaukei, meda cakava vakalevu, ni meda dau veitokoni. Ni dau dua e dau cabeta cake dua na itutu se dua na cakacaka e soli vua, e dau vinaka meda dau veitokoni, e. Dau tiko na ka vinaka kina na noda dau veitokoni, baleta ni dau mai vinaka kina sega wale ga na nona bula vakai koya o koya e vuli tiko se koya e cakacaka tiko, e mai tara tale ga na vuvale kei na vanua na veika vinaka e dau rawa, e. Ia, na ka dina taucoko, dua na ka bibi sara ga, e, na veitokoni, na veiuqeti, dina taucoko, vuniwai Rosi, baleta na nona laki rawa ka o koya na cauravou se goneyalewa se turaga se marama, e koya eda tokona tiko, ena lai rogo vinaka kece kina, e, na vuvale, na vanua, na veika kece vaya, totoka dina na nomu veivauqeti na tikina. Vei keda na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na veitalanoa momona oqo. Au sega ni vinakata me tini na veitalanoa oqo. Sa rogorogo vinaka dina. Ia, me vaka ni o sa yaco mai qo na noqu ivatavata, au nuitaka ni na dua tale na gauna mai muri, au na sureti kemuni tale mai mo ni na gole tale mai me mai tomani tale na veitalanoa oqo, e. Totoka sara ga na nomu veivauqeti. Ia na iotioti ga ni taro me na mai vakacavara tiko na nodaru veitalanoa, me baleti ira na iTaukei era tiko mai valagi, vei ira tale ga na tiko mai Viti, ena nomu veivakauqeti ga, ena ulutaga ni vuli, kena imatai ya, qai kena ikuri ga yani, kevaka qai dua ga na nomu ivakasala ena vuku ni COVID-19, na bula, gauna dredre eda sotava tiko oqo, mai Viti. Kevaka rawa ni vakamacala ga kina. Vinaka. Na noqu tiko, na bera niu tukuna tiko niu a tiko, oti noqu vuli, au a lai veiqaravi i Labasa. Yabaki tolu mai Labasa, oti mai Labasa gole sara i Tuvalu. Na kila vinaka o Master Jone Ravisa. Dua na leqa levu e laurai vei ira na noda gone na ka e vakatokai vakaperitania na literacy, e? Literacy level, e? Keda da kila na gauna da tubu cake kina, da dau rogoca tu ga na kena dau veiwalitaki tu. E, au veitalia, lako mada ga ni vuli, kila ga na vola na yacamu. Sa o koya, e? Ia, daru veitalanoataka tale tiko ga na bibi ni noda vosa. E baleta noda vosa e vukea na noda vakatulewa. E vukea na noda vakasama kei na noda vakatulewa. Vaka tale ga kina na literacy. Literacy, dau levu vei keda eda nanuma tu ga ni literacy na noda kila ga na wilivola kei na volavola. Ia, e sega wale ga ni wilivola kei na volavola. Wili vola kei na kila na cava o wilika tiko, kei na nomu vakatulewataka na cava o na vakayagataka vakacava na itukutuku o sa wilika. E? So being able to read, write, understand, se comprehend, think critically on how you're going to use that information, ne? Koya ko na ka e leqa tale tiko ga na gauna ni COVID qo, ko ka daru veitalanoataka tiko ya. Ni levu era sa vakayagataka cala tiko na veitukutuku era vakasoqoni, era kunea mai na veivanua kece ga era sarasara beka kina, se ra wili vola kina, se ra, ia. Ia, ko sara ga e dua na leqa ko a laurai tiko na gauna ya, e share tale tiko ga na gauna qo. Na noqu volavola na gauna se tiko mai kina i Labasa, ratou veivuke kina qori o Master John Ravisa. Na noqu raica na literacy, na cava mada e vakavuna tiko na leqa qo. Ni laurai ena yabaki ya ni e 33.6 ga na koronivuli, e pasede ni koronivuli, na primary school, e vinaka na nodra rawa ka ena literacy, e? 33.6% ga o primary schools. Ia, qai cava e yaco vei ira na 66 vakacaca na pasede ya? Na cava sa yaco mai kina na gauna qo, se vaka tiko ya na noda rawa ka. E baleta me vaka au kaya tiko na literacy e vukea sara ga na noda vakasama kei na noda vakatulewa. Koya, na gauna au qai lako kina i Tuvalu, au lai raica ni ya tale ga e dua na leqa e yaco tiko i kea. Na nodra sega ni kila na wili vola na gone, wili vola vakavalagi. Ia, e leqa sara ga na nodra wili vola vakavalagi baleta ni leqa tale ga na wili vola vakanodra. E, vakatuvalu, vakaviti, baleta tale ga ni sega tiko na ka me wiliki. E, sega tiko na noda ivola vakaviti. Na ivola vakaviti ga e tiko vei keda, au kila ena tiko na veivuvale kece, ya na iVola Tabu. E rawa sara ga ni tekivu mai kea na noda vakavulica vei ira na gone na wili vola. E, sega ni yaga tale meda lai volia tale mai na ivola. Na iVola Tabu sara ga e bini tu na noda dui vuvale qo. Da vakayagataka me da vakavulici ira kina na luveda ena noda lotu na veimataka kei na veiyakavi na wili vola. E, ni ra wili vola toka, da qai vakatarogi ira toka yani. Na cava e yaco? E, na cava e yaco kina ya? Kevaka o iko ya, na cava o na cakava? Kila, those are some critical thinking questions. E, meda dau vakataroga. Kua ni da wilika wale ga, da mai vakamacala tu yani, sa o koya. Da solia vei ira na gone na galala me rawa vei ira me ra vakasamataka. Oh, okay, qo na ka e yaco. Na cava beka e cakava kina o koya na ka ya? Ne? Na cava beka rawa ni cakava o koya me kakua ni yaco kina ya? E? Se kevaka o yau ya, na cava beka au na cakava? E? So na veika vaya era ni ra, da vakauqeti ira tiko kina na luveda, da vakavulici ira me ra dau taroga na ka. Me ra, that's critical thinking. Me ra qai vakaraica se iwalewale cava era ni vakayagataki me rawa ni na botani kina se na leqa, e? Se na veika e yaco tiko. Io, koya e bibi sara tiko kina na noda vukei ira na luveda me ra kila mada ga i liu na noda vosa kei na wilika na noda vosa, me na rawa ni vukei ira me ra rawa ni qai lai wilika. E levu tiko na veitalanoa ni non-readers, e? E a sara ga na dua sara ga na vuna levu era sega ni kila tu kina na wili vola na luveda, baleta ni ra sega tiko mada ga ni kila na wili vola vaka ena noda vosa. Vosa. Ni ra sa, ia. E sa rawa ni da veitalanoa, e rawarawa sara baleta e rau veiwekani, e levu tiko na veiwekani ni noda vosa kei na vosa vavalagi. E, na yatuvosa, vaka kina na veivosa e tiko, e rawa ni vukea na nodra vulica na vosa vavalagi. Ia ni ra sa sega tiko mada ni kila na wilika na noda vosa, me na qai lai rawa vakacava na vulica na dua tani tale na vosa. E bibi kina na noda keda na ituvatuva ni bera mada ga ni ra lai vuli yani na luveda ena kalasi dua, se me ra gole yani na kindergarten, e? Da sa tekivu toka mai vuli i vale, e vosota, i vale na noda vakavulica vei ira na wili vola ena noda vosa. Kei na nodra rawa ni ra dau enquire, se me ra dau taro, ka vakasaqara na isau ni taro ga era taroga tiko. E vukea na kena, na nodra critical thinking, se na nodra dau vakasama kei na nodra digidigi, se information cava, se vuku cava, se itukutuku cava me ra vakayagataka me rawa ni sauma kina na nodra taro, se me rawa ni vinaka kina na veika era lako curuma tiko. Ia. Dina sara ga. Ia, sa mai vakaraitaki sara tu ga ena veika e yaco tu qo, e dau tara na yaloqu, dau, io, na ka au sa marau kina niu sa raica tiko ni sa vakayagataki tiko na noda vosa ena nodra tuberi kei na nodra vakavulici tiko na lewe ni vanua ena ka me ra cakava ena ka eda lako curuma tiko qo. E sa lako tiko na advertisement, na veitalanoa vakaviti ena retio yaloyalo, vaka tale ga kina ena retio. Dua na ka sega ni dau vakayacori tu vakalevu e liu, e sa dau levu ga na gauna eda sa vakarogo tu ga ena vosa vakavalagi. Ia na gauna oqo sa raica na veisau ni sa tekivu me sa tukuni mai ena noda vosa so na veika bibi. Ia ena vukea tale ga na noda vakatulewa kei na noda kila na ka kei na noda cakava na ka e dodonu meda cakava, e? Ia. Dina sara ga. Isa, totoka sara ga, marautaka tale ga, vuniwai Rosi, na nodratou vakaitavi na vuniwai mai na yasana o Lau. Ena nodratou sa vosa sara ga vakaLau ena nodra vukei ira na lewe ni vanua ena yasana o Lau ena nodra digidigi me baleta tiko na mate qo na COVID-19. Oti a sa qai veitaravi yani o ratou na vuniwai na yasana o Kadavu. Au sa qai rogoca tiko na macawa sa oti, ratou sa vosa kina na vuniwai ena yasana o Naitasiri. Au mani vakarorogo tu na nodratou vosa, rogorogo vinaka dina. Ni ratou sa vakayagataka sara ga na nodratou vosa qai matata, o ira na vakarorogo era taura vinaka sara ga na itukutuku e gadrevi me vakayagataki. Koya gona kina sa donu sara ga na ka au vakamacalataka tiko, na bibi ni noda kila na noda vosa ni na vukei keda na noda digidigi. Ia. Sa totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu, vuniwai Rosi, na nomu mai vakamacala ka mai vakauqeti keimami ena siga nikua. O ratou na qasenivuli mai na Middle East, kila se toso tiko beka ga na tatavu Master John Ravisa, sa vakaraitaki mai so na ika vesa kei na so na kakana totoka. Sa biu tu na nodratou dela ni teveli me ratou vakayagataka na qasenivuli na nodratou waraki kemuni tiko, vuniwai Rosi. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Ia ni mai cava ga na nodaru veitalanoa, e tiko beka e so o gadreva mo vakabula vei ira era vakarogo tiko mai qo, se so beka o via vakavinavinaka vei ira ena nodra vukei kemuni, na nomu vakadidike ena nomu a tiko mai Ovalau, sa kena gauna qo. Isa, vinaka sara vakalevu. Dua na highlight ni noqu vakadidike mai Ovalau, na noqu tauri vola, na siga au tauri vola kina. Dua na ka na noqu, na siga, dua na siga marautaki vei au. Baleta ni, me vaka au kaya, meda dau veitokonitaka na vuli, e? Na gauna ya noqu dean tiko kina o Doctor Kanisi Kedrayate. Ia na siga ni noqu tauri vola, na siga ya e cibi kina o Ovalau, na nona sa wasea e dua na sere o Doctor Kedrayate vei ira kece sara na turaga marama bale mai Ovalau, ka ra vakaitavi ena noqu vakadidike. A ratou lagata kina na matasere ni university na sere na, it was a medley, e? E rua na sere, na Isa Lei ko Ovalau kei na Sa i Levuka Ga. Koya vei tura kina gauna qo meu vakavinavinaka, meu tukuna ga na vakadidike vakaviti e tiko na noda itavi, e? E tiko tale ga na process. Ni da dau lai kerea na kena navuci na noda vakadidike, na noda lai kerea, me da lai kerea mai na vuku ni vanua, da lai kerei ira, da gole, da lai sevusevu, lai kerei na vuku, eda mai veiwasei, eda tatau, eda lesu tale yani meda lai vakavinakataka na vuku e soli mai vei keda, e bibi na veitovo ya meda dau cakava, e? Ia, e sega ni rawa ni a mai vinaka na noqu volavola kevaka e sega na veitokoni vinaka kei na veivuke eratou vakayacora vei au, eratou na wekaqu mai Ovalau. I owe it to them. Ia, au marau ni rawa tale niu lesu mai, meu mai wasea tale me sega wale ga ni veivuke e Ovalau, veivuke i Viti kei na veiyasai na wasa Pasifika tale, ena veiyanuyanu tale na wasa Pasifika, e? Au vakavinavinaka kina vakalevu na vanua o Ovalau. Sega wale ga ni o ratou na tolu na koro, o Rukuruku, Nasinu vata kei Lovoni, ena o Ovalau taucoko, ena nodra veivuke ena noqu volavola. Baleta ni vuku e tautauvata ena veivanua mai Ovalau, e dua vata ga ena vanua era lako kece yani kina. Ia, tu tale ga na wekaqu vakabibi noqu vuvale, na gauna bera niu tauri vola, mai vakacegu noqu tubutubu turaga. Ia, au marau ni mai tiki ni noqu vakadidike. Na noqu dau lako i Lovoni, lako i Rukuruku, e dau lako tu vata kei au o rau noqu itubutubu. Ena lai caka vakaso, na kena lai vakasokumuni mai na itukutuku ena veikoro oqo. Vaka tale ga kina noqu vakasokumuni tukutuku e Nasinu. Rau dau lako vata tu kei au o rau na noqu itubutubu kei na taciqu, qasenivuli tiko mai Levu kei na luvequ. Koya au dau tukuna tiko ga kina kena vinaka meda dau solesolevaki, meda dau cakacaka vata vakavuvale. Ni da sa dau cakava na noda timetable o keda eda vuli, vinaka meda wasea vei ira na lewe ni noda vuvale, me rawa ni ra kila qo, na gauna qo au na cakava tiko kina qo, gauna qo au na cakava tiko kina qo, me rawa ni ratou solia vei keda na galala me da focus, e? Na vosa vakaperitania, ena ka eda cakava tiko. Au vakasamataka na gauna au vuli tiko kina ya, levu na gauna au sa sega ni dau lako ena soqo ni siga ni sucu, na vakamau, e? Ena mate baleta niu sa gaga o yau me oti mada na noqu vuli baleta ni sega ni ka rawarawa. Ia, na ka e rawarawa kina baleta ni tiko na veitokoni mai na vuvale, mai na vanua. Vakabibi tale ga, dua na ka e bibi au sega ni tukuna tiko vakalevu i ke na noda dau masu. Au vakasamataka na gauna sa lai examine-taki kina noqu thesis, sa kau lesu mai, sa lako mai na nodra comment o ira na vei examiners, e? Au dau vakasamataka, kila, sa na gauna da dau veivulici kina, o ira na qasenivuli ra dau vakayagataka na peni damudamu me ra dau tukuna mai qo donu, cala, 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 cala. Kei na noda dau raica na levu ni peni damudamu, kena voleka tale ni da ciba na noda sa rerevaka na levu ni peni damudamu kei na noda vakasamataka tu. Really? Na lai caka vakacava me vakadodonutaki na veika sa volai tu mai qo na peni damudamu, e? Ia. Mai yaco na gauna sa examine-taki oti mai kina noqu thesis. Sa vinaka sara, e dua na vinaka sara, dua vei rau na examiner, na kena ikarua, sa biuta toka mai o koya e vica na ka me vavinakataki. Io, na vanua sara ga qo da dau vakatovolei kina o keda na volavola, e? Na gauna dau lako mai kina vei ira na examiners, e? Se na gauna da dau volavola kina ira na reviewers, e? Dau lako mai na nodra. Sa da dau mai da tuku wale tu ga ena noda vakasamataka tu, e? Na caka vakacava na ka qo? Dina sara. O yau sa qai ka au cakava, au sa cakava kece na ka e tukuni mai me vakavinakataki. Sa qai mai yaco tu ena dua na tikina ya, e sega sara ga niu raica vakalailai ni tiko ena dua na thesis e USP. Au vakasama cake, au vakasama sobu, au sa sega ni kila meu caka vakacava na ka qo. Ia na gauna ya rau gole mai kina i Suva, o rau noqu tubutubu, ratou tiko i Suva, keitou mai sega ni sucu tiko i Suva, baleta niu sa sega ni lako rawa i Levuka, baleta niu sa saga me sa oti na noqu correction. A ratou lai gade na siga ya, au tekiduru au masu. Au kerea na veivuke ni Kalou me vukei au ni sa na noqu vuku vakaiyau sa yaco i kea, sa sega tale ni dua na vanua au rawa ni kila meu kauta mai kina na sau ni taro ko tarogi tiko mai vua na noqu examiner. Ia, niu vaimeni ga, niu duri ga, e lako mai vei au dua na vakasama meu vaqara na nona thesis na noqu examiner. Ena noqu raica ga na nona thesis, ko na ka sara au vaqara tiko, ko sega niu raica na dua tale na thesis USP e tiko ena nona thesis. Mai vukea na noqu volavola. Ko mai rawa vinaka yani kina na noqu. Sa ilutua sara ga ni noda bula na lotu. Bibi meda dau masu, bibi meda dau laiva toka vica ni dua na gauna ena noda veisiga, meda dau qarava na Kalou, e baleta e vakavukui keda, e soli vakasama, e vukei keda ena noda qaravi tavi na veisiga, e. Ia, au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou, vakavinavinaka vakalevu vei iratou na wekaqu, vakavinavinaka vakalevu na vanua o Ovalau, kei ira tale ga na noqu itokani era vukei au, keimami dau veitalanoa ena gauna ni noqu tu vakavuli kei na noqu cakacaka vuli i Viti, vakabibi mai Labasa, noqu gole Labasa. Au sa tiko mai Labasa, qai vakaoti tiko na noqu correction. Qai ratou dau vukei au vakalevu o ratou na noqu gonevuli, Master John, vaka tale ga kina na noqu lako i Tuvalu. Vica na wekaqu era tiko mai valagi, era dau veivuke tale ga mai vakalevu ena gauna ni noqu vuli, noqu volavola kei na noqu cakacaka. Au vakavinavinaka tiko, sega ni cavuyaca tiko, ia era sa noqu vakavinavinaka tiko yani vei ira kece ena siga nikua. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni ni rawa niu mai sureti mo mai veiwasei ena vatavata qo. Au kila ni qo e dua na vatavata vinaka, itekitekivu me vaka au kaya tiko, tiko beka nomuni lalawa me dua na gauna me na volai na veitalanoa kece sa mai wasei ena nomuni vatavata. Vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni ena noqu mai sureti mo mai veiwasei ena yakavi nikua. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Keimami sa matalau ena totoka ni nomu veiwasei, vuniwai Rosi, keimami marautaka na nomu yaco mai. Dina ni vica lati na nodaru veivosaki, au sa mai dabe toka, au sa kaya ga, sega, na ituvatuva oqo e sa biuta mai na Kalou nikua, keirau na veivosaki na marama oqo. Au sa mai dabe toka, au kaya toka vei Lavo, au sa na lako ga ena Zoom, au sa na lai wawa tu. Koya sara ga na ka au cakava tu. Me yacova ni sa qai gole mai na nomu qiri ni o sa na sema tale mai. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni na nomu solia mai na nomu gauna. Vakanuinui vinaka tale ga ena nomu itavi vou. Au sa mai qarava tiko na University ni Ceva. Keimami vakanuinui vinaka ni o na mai veiqaravi vinaka ena nomu itavi vou, ena nomu sa lesu mai Tuvalu ka sa lesu tale mai Viti. Totoka vakaoti na neimami dau sarava na nomu veiqaravi. Au veiqaravi ena yalodina, au rogoca mada ga vei iratou na tiko mai Tuvalu e dua na ka na nodra vakavinavinaka na nomu laki veiqaravi yani. E vakamawe na kena yacana beka me vosataki na kena vosa vakaviti, e vakamawe na nomu veiqaravi. E dina ni o sa gole mai, lesu tale mai Viti, ia na veika o lai cakava i Tuvalu, au kila na kena mai tavo na ivola oqo, vica na ivola dou sa na vorotavota, 33. Wow! Sa dua na ka ni bolebole. Ena dua wale ga na kalasi, 33 na ivola e volai. Vei keda na qasenivuli eda vakarorogo tiko mai nikua, kevaka sa rawa vei Tuvalu, rawa tale ga vei Viti. Kevaka sa rawata o Rosiana Lagi me rawata na nona koroi, ena rawa tale ga vei keda na kena vo. Vinaka vakalevu, kena usu tautaudua ga na masu kei na noda vakararavi vua na Kalou. Ni veika kece, na vanua sa lai yaco kina na noda vuku vakatamata, sa na qai gole mai kina o koya. Se vakacava, vuniwai Rosi? Dina, dina taucoko. Isa, totoka. Keitou sa vakamoce sara tiko yani qo i Hawaii, vakanuinui vinaka ena nomu mua ni macawa, ni na mua ni macawa katoa. Dina ni batabata tiko me vaka o tukuna tiko mai, e liliwa tiko na draki. Au nuitaka ni o na bulabula vinaka, o na veiqaravi tiko ena nomu caka vuli, kei na nomu veiqaravi na University ni Ceva. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada ena vuku ni mate qo na COVID-19. Ni se bera ga ni cava ni daru veitalanoa, dua ga nomu vosa ni vakadre vei ira na vakarorogo tiko mai Viti, ena vuku ni mate qo ko e takavi keda tiko. Macawa sa oti, na siga Vakaraubuka, mai a cula kina o noqu nana, sa yabaki 77 o koya. Na kena ikarua ni cula, o yau, au marau, au dua na ka na noqu luluvu ni sa rawa vua me sa mai cula. Baleta e levu sara na veitalanoa e lako tu vakaveitalia na kena tukuni tiko na kena sega ni vinaka, era mai vakaraiti kina. Au via tataunaka ga ni dina na COVID e sa yaco tiko, e sa veitauvi tiko, e sa so na noda itokani, noda vuvale, era mai vakaleqai nodra bula, ni sa tauvi ira na, baleta ni tauvi ira na mate qo na COVID, e? Me vaka ga ni da cula ni da se gone me tarovi keda mai na veimate vaka na polio, e bibi tale ga vei keda meda cula me rawa ni tarovi keda mai na kena tauvi keda na mate qo na COVID, e dina ni na, kevaka ena tauvi keda ena sega ni bibi sara na mate, baleta ni da sa cula tiko. Na icula e vinaka, ia, ena noda vakasamataka tiko na cula, e bibi tale ga meda vakamuria tiko na veivakasala sa tukuni tiko mai me baleta na noda dara tiko na mask, na noda gole i tuba, na noda social distancing, e vakabibi, e vinaka meda vakamuria tiko na veilawa e sa tiko mai ena kena maroroi na noda bula. Ni da maroroi na noda bula o keda, eda na maroroi tale ga na noda bula na lewe ni noda vuvale, kei ira na noda itokani, kei ira eda tiko vakavolita, e? E bibi kina meda muria na lawa ni COVID. Ia, dina ni sega ni da vakasaurarataki meda cula, ia, au nanuma kevaka eda vinakata meda tarovi keda mai na mate, kei na kena dewa vei ira na noda lewe ni vuvale kei ira eda veimaliwai vata, ena bibi kina vei keda meda na cula, me rawa ni meda taqomaki, meda maroroi mai na kena dewa na mate qo. Ia. Sa bibi kina na noda vakatulewa, vakatulewa vavinaka, baleta na kena na tauvi keda, ena rawa tale ga ni da na lai vakatauvi ira tale na tani. E? Kevaka eda na taqomaki mai kina, ena rawa tale ga ni da na taqomaki ira na lewe ni noda vuvale kei ira na eda tiko vakavakiti kei ira. Ia. Sa vinaka. Vinaka vakalevu sara, vuniwai Rosi, na nomu veivakasalataki, nomu veivakauqeti. Au nuitaka vei keda na vakarogo tiko mai, ena rogo taudonu na veika mai wasea vei keda o vuniwai Rosiana Lagi. Vinaka vakalevu sara noqu marama, ena nomu gole mai na noqu ivatavata. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani, daru na qai sota tale ena dua na gauna mai muri. Vinaka vakalevu sara. Sa vinaka sara vakalevu. Sa donu, vinaka, moce toka. Naka. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, Master John Ravisa, kei kemudou kece na qasenivuli mai Niusiladi, kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni mai ena neirau mai veitalanoa kei vuniwai Rosiana Lagi. Au kila ni oni marautaka, eda vuli kece kina, eda vakauqeti ena siga vinaka nikua. Da marautaka na veika e mai veitauraki tiko yani ena noqu ivatavata. Au nuitaka ni oni na ciqoma ka masulaka ka cakacakataka na veika eda mai veitalanoa kina. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce tiko yani, ni moce mada. Naka. Sa vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema mai, sa vakamata tiko yani, Niusiladi, Australia, vei kemudou na sema tiko mai na tokalau e loma, mai Amerika, mai Jamani, Europe kei i Igiladi, vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni mai ena veitalanoa kei Rosiana Lagi, vuniwai Rosiana Lagi, ena nona vakayacora na nona vakadidike mai Ovalau. Ena tolu na koro ya, Rukuruku, o Nasinu, vata kei Lovoni. Da marautaka sara ni tolu na koro oqo e vukei koya sara ga ena nona vakadidike. O ni na rawa ni raica na nona thesis ena mona livaliva ni University ni Ceva ni Pasifika. Ni vola ga na yacana, ena qai basika cake mai na nona thesis. Sa donu, sa vakamoce yani vei kemuni, eda qai sota tale ni mataka, 5 na kaloko na yakavi, ena Lomaiviti Forum, kei na 8 na kaloko o vuniwai Patrick Nunn. Vinaka vakalevu, ni sa moce mada.